Ko nā kōrero mō Ngāi Tūhoe i roto i te tohe whakamutuna a Rewi Maniapoto ki te whakaekena poko noa a ngā hōia o Piritana Nui ki runa i te Māori, e mau ana ki tētahi pukapuka hou nā Tā Pou Temara e kī ana ko Te Rau Takitahi o Tūhoe ki Ōrākau. Kei a Waimanea Nuri te roana ake. He rangi whakahirahira ki ngā uri o Tūhoe i te putanga atu o tā rātou kōrero tuku iho mō te rautaki tahi o Tūhoe ki Ōrākau, ki te ao mārama. Ko ngā kōrero mō Ōrākau, he pakanga tērā, ko tōna roa kotahi, 3 rā te roa. Ko ngā mea e pakanga ana, I roto i te pā o Ōrākau ngā Māori, 300 tō rātou tokomaha, ko ngā mea pakanga ana ki a rātou, 1,700 te tokomaha. O te 300 i pakanga ki Ōrākau, 50 paiheneti o rātou i mate atu. Kātahi anō a Tā Ahorangi Pou Temara ka whakarewa i tana pukapuka hou i te pā hangahanga o Ōrākau, i Mamaku. Koinei te whakatinanatanga o Ōrākau, he mea hanga ki koneki, nā te mea ko Ōrākau ake i roto i te whenua o Ngāti Raukawa me Ngāti Maniapoto i tēnei rā, i te rā inanahi, he tikanga tōrangapū i reira e mahia ana. Engari, koinei te whakatinanatanga me te āhua o Ōrākau i te tau 1864. Ko tēnei pā, he mea hanga. Ko ngā kōrero kua tuhia ki te whenua, kua tuhia ki te pukapuka hei taonga tuku iho. Ki ahau, pai tēnei momo tuhituhi, tērā kia puta ki nā, ki nā kura, ā, kia, ki nā hapū tonu. Ka, kia nai tātou tonu. Ā, ko te mea nui nei nā, ko kore tātou e, e noho mā tētahi atu hei tuhituhi wēnei nā momo tuhituhitanga. Engari ā, ā, ko tātou, ko ngā uri whakaheke o rātou mā. Nā Tame Iti te whakaahua i te uhi o te pukapuka, ā, e mīharo ana ia i tēnei mahinga ngātahi ki a Tā Pou Temara. Pai tēnei, he mea, he, ko te, ko te mea nui nā mea kua pānui au te pukapuka, ā, ki te, te huhua i te pai o te, o te reo, o te tuhina tērā o mātou nā, o mātou nā tīpuna. Ā, tērā nei, ā, pēnei anō ki te mahi toi nei, ā, tērā momo tuhituhi ā-pou, whakatakoto, whakatakoto kupu kōrero i tērā, inā tukituki tana whakawhitiwhiti tana kōrero i roto tonu i a au i a Ngāi Tūhoe. Kei te taupānga o Auckland Press te pukapuka e wātea ana te hoko. Waimanea Nuri, Te Ao Mārama.